Bon tardi nos oyentenan di Voz di Boneiru 94.7. Awe tardi nos tin otro Conversando cu Emma y nos tin dos invitado den nos programa. Y nos kier a recorda nos oyente y tur esnan cu ta sigui nos via di plataformanan visual riba e meta cu nos ta expone semanalmente esta di pone organisacionnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo dje hóben, e hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasi pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. I nos invitadonan den studio, mi ta laga nan mes introdusí nan mes awe tardi, ta un mama i yu. Laga nos ban tende di e mama. Bon tardi. Bon tardi Emma, radio scuchanan tambe, bon tardi. Sí, e nomber? Mi nomber ta Angèle Cecilia, anto mi ta directora di School of Performing Arts Bonaire. Bunita. Anto nos tin huntu ku Angèle. Imani. Imani Mercera. Anto awe tardi nos ta ban papia e arte di baile. Mi a tende e nomber di e fundashon e tempo aya tabata Dance Sensation, anto awor el a kambia. Ta bon pa nos oyentenan i esnan ku ta sigui nos riba e plataformanan visual pa nan por haña sa mas di e organisashon aki. Kiko Angèle por konta di nos? Sí, Nos a kuminsá dieseis aña pasá, inmiddels dieseis aña i mei. E tempu ei nos a kuminsá ku Dance Sensation Dansschool. Nos a kuminsá na E motibu ku nos a kuminsá ku Dance Sensation Dansschool tabata tin tabata ta ku Mi yu Imani Mercera tabata balia na Hulanda na Lucia Martens Dansschool na Amsterdam. Anto pa motibunan priva nos a disidí pa bin bèk Boneiru. Anto pa ami tabata komo mayor ku tabata mira kon dediká e tabata ta baliando na Lucia Martens na Amsterdam. Anto biniendo Boneiru ku no tabata tin nada riba tereno di baile e tempu ei. E ora mi di ya. Laga nos kuminsá algu kaminda ku e por sigui baila. Anto pasobra mi tabata sa semper ku su deseo tabata pa bai bira un bailadó profeshonal òf i un dosente di baile. Anto asina nos a kuminsá e tempu ei dieseis aña pasá ku Dance Sensation Dansschool. Anto nos a kuminsá ku algun mucha. Ongeveer ocho pa dies mucha. Nos tabata duna les prome na e prome kaminda ku nos a duna les tabata segun mi na na kaminda ku tabata Mi no ta corda e e e con e Kaya yama. Noord Nikiboko? Kaya Noord Nikiboko e tabata ta, sigur. Anto despues dje nos a sigui crece, mas mucha bini, nos a bay e ora na Jong Bonaire, despues di Jong Bonaire nos a bay caminda cu antes tabata Hofi di Dufi, despues di Hofi di Ay, Dufi. nami boso a bay. Si, nos a sigui crece crece te cu awor aki nos ta na Sporthal. Parti dilanti kaminda ku antes nan tabata risibí prek di korona. Anto nos tin since dos aña pasá nos tin un nòmber nobo ku ta School of Performing Arts Boneiru tambe. Oke, pero einan bo ta mira e dedikashon i e esfuerso no? Pasobra kada bies nan ta krese. Korekto. Anto mester kambia lugá. Korekto. Pa asina nan por haña e. E les, anto mi ta corda e tempo aya hasta bo sa tin docente di Hulanda sabi. Correcto, dia cu nos a cuminsa den prome nos tabata tin caba un docente di Corsou tabata duna les cu nos, nos colega di Corsou cu ta Fina. Ah, ok. Fina Ferreira Sí, a sí. yuda nos e tempu ei buska un dos dosente ku tabata bin. Anto nos tabata tin Lisa ku tabata bini. Anto despues nos tabata tin tambe mi lubida e nomber, un mas dosente ku tabata duna di ballet tabata bini. Nos tabata tin. Esun mucha muhé Bernabela nunka a bin? Bernabela. Ku ta Kou Reina Bernabela, Rina Bernabela? Rina, Rina. No, Rina no a yega duna les serka nos ainda nunka, no, no. Nos konosé si. Ah, ok. Pasobra e tambe mi sa algun di e bailarinanan di Kòrsou ku sa bini ántes, hopi tempu pasá. Hopi tempu pasá e ora ei, si. Yes, yes. Anto kada un ora ku nan bin ta un eksperensia nobo, no? Korekto, pasobra promé nos tabata focus riba jazz ku ballet, esei nos hasi durante un tempu largu, pero ora ku e nos a mira ku e muchanan tabata krese, ku tabatin nesesidat di otro sorto di stijl di baile, anto di nos a bai wak ken mas por a yuda nos ku esei, anto di nos a kuminsá traha ku dosentenan di Hulanda ku no tabata duna les solamente riba djasabra, pero ku ta por a duna les henter siman. Dus eur nos a ekspandé nos les momentunan i nos estilo di bailenan. Nos tabata duna les di djaluna te ku djasabra i esei nos ta hasiendo te awor aki. Sí. Anto kon bai e parti skol? A sigui bai skol nan? Nos a kuminsá promé, nos tabata focus e promé añanan solamente riba duna lès den skol di baile mes. Anto ora ku nos a kuminsá krese, anto bo tabata mira ku tabata tin nesesidat entre otro pa skolnan òf na naschoolse opvang òf skolnan básiko tambe pa duna tuma lès serka nos. Anto P'esei nos a sigui bai, e tabata nos siguiente stap den nos desaroyo kaminda nos a kuminsá traha ku diferente skol na schoolse opvang, anto òf voorschoolse opvang aki na Boneiru. Dus nos no ta duna lès solamente den nos skol di baile, nos ta duna lès tambe pafó di skol di baile. No solamente e grupo di enfoke ku ta muchanan òf hóbennan, pero asta nos ta duna lès na nos grandinan tambe, pasobra nan tambe ta forma parti di nos komunidat, anto ya bo no por lubidá nan. Esei si, p'esei mi ta ke puntra en bèrdat tokante di no na skol so, ku nos tin adultonan tambe. Awor fe kuantu aña un mucha por kuminsá bin lès? En prinsipio for di dos aña nan por kuminsá vòlg lès serka nos. Si. Mi a kòrda bèrdat ta tin un temporada Boso ta na, boso ta na unda tambe boso tabata den ku rijschool di frater. Korekto. Nos tabata ta einan tambe, segun mi, dos pa tres aña. Sí, mi a bai einan, mi a bai mira un mucha ta bai lès einan. Aha. Sí, nos tabata ta sigur manera un. Ocho pa shete pa ocho lokalidat promé ku nos a yega awor aki na Kompleho Deportivo kaminda nos ta. Mi ta spera ku einan boso ta keda te ora boso tin boso mes lugá, òf no? Manera Emma bisa. Ma ta asina ta kuminsá, bo sa. Mi ta deseá bo un tur klase éksito pa despues mi mira un boso mes edifisio. Laga nos spera. Sí. Sigur. Danki p'esei. Angel, bo sa prome ku mi papia ku Imani, e tambe a bai lea serka bo despues la kaba skol aki nan a bai Hulanda. Ma tabatin un temporada ku nan a dediká na Cuba, nan a dediká na Boneiru, segun mi boso grupo ta teinan. Angela bai ku nan? No, lastimamente mi no por a bai ku nan, mi kolega Sukar si a bai ku nan. Ah, ok. Debí ku nèt e aña ei ku tabata aña 2017. Juist. Sí, nèt el a kaba ku su estudio di baile na Hulanda, anto e tabata tin diploma uitreiking. Anto yori mi a skohe pa mi bai su diploma uitreiking, pero mi kolega ku Sukar si a bai. Anto nos a bai ku un grupo di hóben, anto tabata un Evento hopi grandi y a haci hopi impresion cerca nos hobennan cu a participa. Ah, bo a comprende. Anto tin su car si tin mas? Den Sucarsi ta forma parti di Skol di Baile. Nos tabata forma e parti tambe di bestuur. Aktualmente nos tin un Raad van Toezicht. Anto ami ta e directeur bestuurder. Anto nos tin diferente coördinator. Un di nan ta Joella Ramos ku nos ta traha kaba sigur shete aña kuné. Anto nos tin tambe diferente docente. Entre nan nos tin dos docente ku ta trahando serka nos bek ku ta Maria i Gaby Picon Barrios. Nan tabata nos alumnonan ku huntu ku Imani nan nan a volg les serka nos. Despues ku nan a kaba serka nos nan a bai studia na Merka. Anto nan a hasi komunikatie anto ku baile. Anto aktualmente nan tin segun mi si mi no ta hera dos Di esaki ta bèsè di dos aña ku nan ta bèk, anto nan ta trase ka nos part time komo dosente di baile. Hopi bon. Nos tin no solamente nan komo dosente di baile, nos tin Sammy Martin tambe, ku tambe a balia serka nos dia ke tabata masion, anto ku tambe ta dunando lès serka nos aktualmente. I nos tin. Un docente di Hulanda, semper nos ta busca un docente extra, anto e tambe ta duna baile, e ta forma parti di e team, di parti di baile. Pero nas baile nos tin tambe, segun mi actualmente un cuater, tres pa cuater aña, nos tin musica tambe, pasobra dor cu nos ta School of Performing Arts, Nos kier a duna mas ku baile. Nos ta duna kanto, anto nos ta duna músika, anto foral e músika krio, músiko krioyo ku ta wòrdu dirigí dor di Luigino Molina. Esei ta forma parti di nos tim. Sammy Martin parti di kanto. Sammy ta hasi baile tambe. E ta hasi baile serka nos. Anto. Tin bia pa parti di pa siña e muchanan kon pa para dilanti podium, e ta yuda nos kesey tambe. Mi ta spera ku nos hóbennan ta skuchando ora aki pa nan por haña e ánimo pa aserká angelnan pa asina ei nos krese. Ya. Na e parti di e gebou ei tin un studio. Studio di grabashon. Sí, nos tin un studio di muziek, anto e ta alabes tambe nos un studio di grabashon, korekto, sí. Hopi bon. Sí. Awel, nos ta progresando poko poko ku awor aki tin e studio tambe ku nos hobennan por mustra nan talento. Sigur, sigur. Anto ta importante pa nos pa nos traha huntu, pasobra Nos tin un team ku hopi hoben, anto hopi hoben boneriano òf kalanta na Boneiru, anto ku tin e talento. Antes pa nos ta hopi importante nos maestranan òf dosentenan ku ta duna lès tambe ta ègt hobennan boneriano òf kalanta boneriano. Anto pa asina nos mustra nos hobennan di Boneiru tambe, hey, nan a logra. Bosan tambe por. Anto nos tambe como School of Performing Arts ta yuda e artista of docentenan Boneriano pa nan por sigui desaroya pa asina nan por pasa nan talento over pa nos hobennan. Anto esey nos ta kere den dje. Nos ta kere echt den traha hunto pa asina nos traha pa e Boneriano y e hobennan Boneriano. Si, e tocante di e crioyo, e parti crioyo. So un hopi dia a cuminsa con esey paso segun mi na Cuba a bali un pieza tambe cultural. Mester a mustra esey. Correcto. Nan ta nan a sigui den dje e e bailenan. Por ehempel mi ta corda na cada trimester of mi sa cuanto trimester pero of fin di scol. Si, fin di aña escolar. Escolar, si. Nan sa tin presentacion. Correcto. Aha. Te ainda tin esey? Si, nos eigenlijk nos school ta existi of no existi, si e ta parti den diferente parti. Anto un di nan ta e parti di enseñansa. Anto esey nos ta yama vooropleiding. Pa un hobennan drenta den nos vooropleiding nan tin cu haci un audicion. Anto asina nan ta haci nan vooropleiding cerca nos. Anto ora nan kaba nos vooropleiding, nan por hasi audishon na Hulanda òf na Merka, manera ku Imani a hasi audishon. Den kaso aki na Hulanda, anto pa nan sigui pa sigui desaroyá su mes. Anto asina nan por hasi e estudio di baile òf e estudio komo dosente di baile. Nos no tin solamente Imani ku a hasi e oudishon i hasi e vooropleiding serka nos i a hasi un opleiding na Hulanda. Nos tin Kenia Oulacio. Nos tin a Maria ku Gaby Picon Barrios ku a hasi esei na Merka. Anto awor aki nos tin Angelique i Angelique i Felicia ku tambe a hasi esei. Anto nan tur dos a kaba mbo i nan tur dos ta hasiendo awor aki hbo, uno na Amsterdam, uno na Groningen. Dus nos a produsí den e diesseis aña Basta docente of bailador profesional, den caso aki por ehempel Felicia ta studia canto cu ta algo hopi grandi pa un scol na Boneiru, anto ya e intencion ta pa nos sigui den futuro sigui desaroya y busca mas talento pa nan por sigui studia. Anto nan tin un algo mara na nan pa nan por bini bek? Pasobra, por ehèmpel, djis aki mi ta bai pa Imani, pero e esnan toevallig e bariosnan ta ei bek. Sí. Kua e na e otro nòmbernan ku bo a menshoná? No, Kenia a bai bek Hulanda, el a traha un periodo sí pa nos. Sí. El a bai pa sigui desaroyá su mes. Anto Angelique ku Felicia ta studiando ainda. Spera ku ora nan kaba nan lo bini bek. Anto algu mará pa nan bini bek. Mi ta kere nos ta trahando lugá pa asina nan por bini bek, pero ya nos ta dependé tambe di nos ya mandatarionan ku tambe tin ku mira esaki i mira e talento ku nos tin i mira e talentonan ku nos tin ku a bai studia i yuda nos pa sigui desaroyá nos mes pa nos traha lugá pa nan bin bèk pasobra nan ta ègt e dosentenan ku nos mester awor ku nos ta buska hopi dosente for di Hulanda hulandes europeo pero ya kon nèchi òf kon great ta pa bo tin bo hendenan lokal mes ku por sigui duna e konosementu over. P'esei nos semper ta promové nos artistanan lokal i den e programa aki mi tin sigur ku hopi hende ta skuchando ku nan por laga nan yunan ku tin gana di bai balia aserká boso anto sigui padilanti tambe siña, gradua i bin bèk kas asina e nos mes hendenan por duna lès di baile, di kanto, pa nos no tin mester keda dependé di manera bo ta bisa hulandes, europeo òf di otro kaminda siendo nos mes tin nos hendenan. E bèrdat e tokante di mandatario nos gobièrno tin ku yuda den esei sigur sigur pasobra ta pa Boneiru. Nos ta hasi esei. Korekto. Korekto pasobra mi ta kere ya tin School of Performing Arts Boneiru pero si bo wak den kultura tin mas instansia ku ta bezig riba e e tereno aki. Anto ya hopi bia si bo bai puntra hey kiko ta e kosnan ka bai bon kiko ta e kosnan bai menos bon ta e parti ei di Kere den nos, koperá ku nos, duna nos e supsidionan nesesario, ku ta esun ka un ròl, pero tambe mi tin bisa e parti di traha huntu tambe, pasobra esei ta algu hopi esenshal, anto riba e tereno di kultura einan por tin espasio pa krese. Sigur, sigur. I laga nos ban tende kon a bai ku Imani e traspaso di Boneiru pa Hulanda. Kon esei a bai? Mi ta puntra e mama prome despues Imani. Aso ta bo mes mester kontestá. Sí, Iman tabata esun ku tabata a inspirá mi pa mi kuminsá skol di baile. Anto E intencion no tabata pa nos a sigui crece pero ya e aanvraag ta tey y nos a sigui desaroya esaki. Si. Anto despues cu el a bay cu su dieseis aña for di Boneiru pa bay haci baile, prome pa e tabata dificil pasobra. 16 aña anto e tabata su so of ya ku otro hende ku no ta su mayornan na Hulanda. E prome aña tabata difisil, anto e momento ei komo mayor nos ta hasi e skol pa bai un aña despues tòg Hulanda, anto pa asina e por sostené durante e tres añanan ku el a hasi su mbo opleiding. Anto asina nos por sigui. Mi ta kere sa ku nos tin algu di potrèt òf video di ku a manda. Oh ya. Si? Si. Ah, ata ata nos tin aki ata muchanan chikitu ku ta den nan òf no? Esaki ta aki na Bonaire, esaki ta na skol. Korekto, si. Asina, nos por sigui papia. Na unda esakinan ta? Esei ta na e dansschool bieu. Bieu? Si. Esakinan ta esnan di riba djasabra of? No, esaki tabata e Afro Kids nan. Ah. Si, anto esaki tabata e vooropleiding ku mi tabata duna les riba djasabra. Ja. Kon yama e grupo chikitin aki? Esei no no tin nomber ègt, pero nan pa mi nan ta e Afro Kids. Nan tabata baila afro. Si, si, si. Dus ja. Asina. Yes. Oké. Si, Imani, konta mi ora bo a manera mama bisa kaba e promé añanan, pero ora ku bo a logra bo mbo, hbo, kiko bo a disidí awor? Ora mi a haña mi diploma, mi a disidí pa mi bai duna lès mesora, pa mi bai mesora bai den e werkveld pa mi bai gana sèn ku mi passie, dus ku e kos ku mi gusta hasi, dus ta ègt baila. Anto no baila duna lès so, pero ègt dus hasi audishon pa tur kos ku mi por hasi den dans, zeg maar. Ja. Bo a haña oportunidat di bai den un musical? No, mi no gusta musical. Mi gusta mas kos komersial. Dus ègt manera music video, show, eseinan. Ja. Dus nada di teater. Mi no gusta mes. Ja. Anto, bo a manda un video Pa nos a mira toch? Of e no a bai? No, nos no haña video, no ta nada. Pero si boso ke wak video, wak riba mi Instagram. Mi tin e video di da balia. Si, mi Instagram ta Imani X Mercera, anto einan mi ta buta yen video di mi, ya, mi balianan. Dus, bosnan por wak. Ya. Anto esei ta bo pashon, baile. Si, ègt mi pashon. Fe dia mi ta chikitu, fe dia mi ta tin tres aña mi mama a inscribi mi pa baila na Lucia Martens na Hulanda. Anto, ya, asina mi a sigui sin stop. Te ainda mi ta bezig ku mesun kos. Anto, ya, e ta gewoon leuk. Ta mi pashi, dus ya. Hopi bon. Ki bo ta anima nos hobennan? Nos hobennan di Boneiru vooral. Kiko ke bisa nan? Un ehèmpel di bo mes, kisas nan por skucha ora ki haña un smak pa nan tambe por sigui siña den e baile. Sí, gewoon volg loke bo kurason bisa pa hasi. Weet je, si bo gusta baila òf algu otro den, weet je, e cultuursector, djis hasié. Ja, volg bo kurason, doe wat je wilt, esei so, hasi lokual ku bo ke. Sí. Ja, pero hasi bai p'e sí, bai ègt fully p'e, ja. Anto, nos pensa un rato asina, i Angelo manda ni un potrèt di bo di skol mes? Sí, esei ta el, nos potrètnan tambe, sí. Oke, oke. Tur e potrètnan, ja. Tur e potrètnan ta di Skol Performing Arts Boneiru. Ta juist di Imani no tin potrèt ni video. No, pero si bo ke wak, check mi Insta. Sí, Instagram so of Facebook? Instagram, si sigun mi tin riba YouTube tambe mi tin un par di video. Ja. No ta nada, nan mester e nomber, nan ta bai busk'é sigur. Sí, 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 sí. I manera mi a eksperenshá un par di biaha ku mi a mira shownan, mi a haña ku na Boneiru nos a bai dilanti sí. Pasobra mi ta kòrda ántes sa bai tin lèsnan, un señora sa bin di Kòrsou ántes, pero mi sa mira òf nos a tin un eindpresentashon, ma mi sa mira esei. Mara mi mami kier a aplaudí e skol pasobra na tur final di e. Aña eskolar, mi sa ku e aña ku a pasa ei tabatin presentashon. Sí, den promé promé tres aña, kuater aña, dor ku skol tabata asina chikitu, nos tabata bezig a ègt bou òp, nos no tabata tin show final. Anto despues ku nos a krese así, nos a nos tabata tin tur aña, solamente aña pasá nos no Nos a skohe pa no tin show, pero semper tabata tin show final. Nos tin normal dos bia pa aña nos tin show. Des ku ta december anto juni, juli nos tin e show final. Pero e aña aki si nos tin nos show final bek. Dikon nos a skohe aña pasá pa no tin un show? Debí ku nèt e temporada ei nos tabata tin e kambionan di Raad van Bestuur, Raad van Toezicht anto ku Bestuur i tambe nos tabata bezig ta kambiando tambe e dansschool anto e tempu nos a skohe pa esei anto e aña aki si nos tin nos show final na segun mi no ta hera juni. 22 i 23 di juni pero mas informashon lo bini over dje esei. Anto mi mi ta kòrda Lilian ta duna lès ei? Sí, Lilian ta nos dosente ku ta speshalisá den klasik balèt serka nos. E ta duna klasik balèt, anto tambe e práktika di di tèknik, e tèknik eigentlik di klasik balèt. Anto te ainda e ta serka nos ta duna lès, sí. Hopi bon. Nos tin boneriano. Tambe ta un di nos bonerianonan ku ta duna lès, sí, sigur, sí. Oyentenan, esnan ku ta sigui nos via plataformanan visual, nos ta kombersando ku Angèle Cicilia huntu ku Imani Mercera. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D. I nan tin un printer C dos 35 pa ofisina di kas. Anto e posibilidatnan pa saka kopia, scan, fax, automatic document reader, scan pa email, usb, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo kumpra e mashin aki bo ta haña un kaha di papel pa saka fotokopi òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon Ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 95 90, nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboria bo sopi di mondongo, sopi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, lent and sea ku nan tomato òf mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chèfkòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefòn 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nostrea. School of Performing Arts Bonaire huntu ku su direktor akinan nos ta nos tin Angèle Cicilia i e bailarina profeshonal ku ta Imani Mercera. Sí, awor mi a tende varios parti di e skol. Ta ta kos ku Angèle por splika nos? Bo a papia di vooropleiding, e partinan ku tin. Ta kos ku bo por konta nos? Sigur. Nos tin manera mi a kaba di splika e parti di e skol ku ta e parti enseñansa òf e parti edukativo ku ta e vooropleiding. I banda dje vooropleiding nos tin e parti di rekreashon. Akinan e muchanan ta bin balia serka nos pa rekreí, pa nan siña algu nobo. Nan ta bin dependé e keuze un bia pa siman, dos bia òf tres bia pa siman. Anto vooropleiding si ta mas ku kuater bia pa siman. Esei ta verplicht tambe, anto vooropleiding ta entre otro balèt ta verplicht. Anto nos tin diferente otro baile den vooropleiding ku ta por ehèmpel PTMD ku ta un jazz. Nos tin modern, nos tin kanto, nos tin teater tambe den vooropleiding. Nos tin afro esei tambe ta bini bek den den vooropleiding. Asta tap tambe nos tin den vooropleiding. Anto e parti di rekreashon nos tin tur e bailenan ku mi a menshoná i E kanto tambe den e parti di rekreashon i e parti di toka músika krioyo nos tin den e parti rekreashon. I tambe nos tin manera mi a menshoná kaba e lèsnan pafó ku ta lèsnan na skol, na naschoolse opvang, voorschoolse opvang. Anto e parti ku nos ta duna lès na grandinan, nos ta yam'é e parti ku ta kai bou di proyekto. Nos ta hasi diferente proyekto ku diferente tema, anto nos ta zòrg pa sigur dos pa tres bia pa aña nos por a duna lès na nos grandinan. Esaki nos a wèrk samen ku Fundashon Kokari i Otronan sentronan kaminda nos grandinan ta bishitá. Pa nos ta hopi importante pa nan, pasobra nan tambe ta forma parti di e komunidat. Anto esaki nos ta hasié, por ehèmpel, proyektonan ku nos haña fondo pa hasi e esakinan. Anto e parti entertainment tambe nos tin, kaminda ku nos tin dos showgroep ku por wòrdu di buk pa showsan na skolnan òf na negoshinan òf skolnan privá. Anto esaki tambe ta forma parti di nos School of Performing Arts Boneiru. Awor e tin, kon nos ta bisa, tin un fee mará na e lèsnan? Of tin tin lesnan ku nan ta haña gratis? Nos tin un proyekto ku a wòrdu supsidiá dor di òf gobièrnu hulandes òf den kaso aki Boneiru den pasado ku nos tabata duna lès na muchanan di ménos rekurso. Pero lastimamente aktualmente nos supsidi pa esaki a kaba fin di december y te awe nos no tin subsidio pa cu esaki. Nos tin algun hoben riba lista di espera pa haya les, dus nos ta wardando subsidio pa nos por continua esaki, enton nos ta spera cu nos por tin un noticia positivo over di esaki pronto. Esey berdad, pasobra e ta sigur sigur ta un yudansa den esey, no? Sigur. Y Nos no por laga e e yu e muchanan di dupe ervan. Nos tin hasi un manera pa nos por yuda nan. Mi ta bisa nos paso e komunidat no of e e gobierno vooral. Korekto, pasobra nan tambe ta forma parti di nos muchanan ka nan tambe ta bai skol. Anto ya. Ya, bo ta tende amiga ku amigonan ta konta, hey, nos ta bai skol di baile, anto nan si no por partisipá. Pero nan a partisipá, tempu ku ta tin supsidio nos a hopi hoben a partisipá pa kanto i baile i nos ta spera ku esaki por kontinuá. Laga nos spera ku esei ta kontinuá pasobra ta un adelante pa nos mes muchanan i pa Boneiru semper ku ta para riba Boneiru. Korekto, sigur. I oyentenan nos ta kombersando ketu bai ku Angel i Imani di School of Performing Arts Bonaire ku tin diferente Okashonnan ku nos muchanan por partisipá na ne i nos tin tambe e parti krioyo. Kiko nan ta bai siña einan? Di e parti di baile nos tin diferente showsnan ku nos a duna. Un di nan ta den samenwerking ku Cuba Company nos tabata tin ta Bonaire Culture Show kaminda ku nos tabata konta den forma di baile i kanto historia di Boneiru. Dus e parti di vanaf e indjan despues di e parti di esklabitut etcetera. Esei tambe ta algu ku nos ta bai sigui kuné den mei aki. I tambe nos pa e parti di baile krioyo nos ta traha ku nos dosentenan lokal i tin bia nos ta buska dosentenan boneriano ku no ta labora na dansschool pero ku tin e e kapasidat pa duna e lèsnan ku por ehèmpel nos dosentenan no por duna, nos ta laga nan siña nan. Anto esei ta e parti di krioyo, baile krioyo. Prome ku si mi a yega di wak un ta pelikula òf ta un videoclip ku e muchanan ku ta balia, segun mi ta di e skol mes no. Paso mi no tin mas skol aki na Boneiru ku ta tin mas skol aki na Boneiru. Pasobra por ehèmpel ta kon yama e videoclip di Luis Moca. Nan a yega e dum ei? Sí, nan ta. Den kueba nan. Ah, sí. No, esei tabata ku Irsais. Ah, ok. Sí, nos a wòrdu pidí pa hopi produkshon. Hopi bon. Anto esei tabata un di nos produkshonnan ku nos a hasi. Anto den ku Luis Moca tambe nos a muchanan a balia tambe den videoclip, sí. Sí. Korekto. Esei sí, tin hopi petishon p'esei nan. Nos ta mira ku de laatste tempu esaki a krese mas tantu, ku nos nos ta wòrdu pidi tambe pa videoclips, korekto. Nos a hasi mas videoclips tambe ku artistanan lokal den e afgelopen tres añanan ki sigur, si. Un kos tambe ku mi a ripará ku tin bia den un festival, mi sa ku ta di tumba òf di folklore di kanto krioyo mes, Ku mi ta bira bailarina. Ta di e skol mes tur ta? Si, tin algun, nos no por bisa tur pasobra tin mas skol di baile òf tin mas grupo di baile ku tambe ta partisipá, pero nos ta kòrda si ku nos, por ehèmpel Luis Moca tambe den kaso aki nos a yega baila pa tumba sigur, si. Si, ma bo si bo por identifiká nan pasobra nan ta mas hóben. Ami ta bisa bisa ah esei ta di tal skol. Pero tin grupo mas adulto. Si, si. Nos tin dos grupo di show ku ta e muchanan di laga nos bisa ocho pa diesun aña, anto nos tin un grupo di diesdos te ku 18 aña, korekto, si. Si. So mayoria ora ku nan kaba skol ta den diesshete, diesocho. Korekto, si. Nan ta bai eksterior bai studia, si. Anto dia di Rincon tambe nos ta duna un show aña pasá, tambe ku ta nos grupo di showgroep. Anto tin bia nos muchanan di vooropleiding tambe ta partisipá den showsnan ku nos tin. Dus no ta solamente nos showgroepnan, pero vooropleiding tambe. Tambe. Of hopi bia tambe de laatste tempo nos ta wordo. pidi pa peliculanan tambe. Anto tambe nos muchanan ta haci diferente rol of nan ta balia den peliculanan tambe. E parti ey tambe nos a cuminsa haci de laster dos, tres añanan aki. Si. Tin tin un pelicula awor aki cu nan ta tuma parti ne? Si. Un pelicula cu a wordo graba un par di luna pasa pero mi no por duna hopi informacion ainda over di dje. Ok, ok, ta nada. Awel, nos a warda cu ansioso. Si, si, si. Asina, Imani, con kico mas bo por conta nos di bo estando na Hulanda ayanan? Kico mas bo ta experencia? Si, awor cu mi ta echt bezig cu dunando les, dus na e muchanan di basisschool, muchanan di middelbare school, mi ta duna les tambe na muchanan di naschoolse opvang, anto mi mes ta regla e lesnan, dus mi mes ta haci un samenwerking, plus mi ta trahando pa hopi bedrijf tambe. Anto mi ta haciendo audities ainda, mi ta bezig ta echt train ainda pa dansa, pa balia den studio, mi ta bai diferente studio, por ehempel na Amsterdam, pero na Rotterdam tambe mi ta echt train, mi ta haña les di hendenan profesional, anto ja, eigenlijk esei, ja. Anto na unda bo mes ta biba ora ei? Den Amsterdam? Si, Amsterdam. Plus mi ta bai train na London, mi ta bai afó, bia pa mi bai haña les di otro hendenan di Merka en zo, si. Ja, ja. Pero no ku a perform na na Merka ainda ni na Inglatera. No, pero mi ta haciendo auditie si pa audicion pa e esena. No ta hopi facil pa bo haña trabou echt den e werkveld. Si. Pero Como como bailadó, eh? Como bailadó, si. Como bailadó. Ta pasobra tin hopi hende ku ta hasi audicion. Tin bia ora pa bai un audicion bo ta haña echt sinku shen hende. Si, dus bo ta, ya. Asina, ya. Pero, ya, bo no sa nunca. Bo no sa nunca, ta bisa mi ta stop, mi sigui, si, mi ta stop, ya. Anto, e edad tambe cu bo tin ta hoben ainda. Si, precies. Ke men bo por logra hopi, hopi mas. Si, sigur. Ke men bo tin ya diesdos aña ta ta bezig. Si, ya. Ya. Asina, y. Angel, mi tin sigur ku bo ta masha orguyoso di bo yu ku fe chikitu ku bo a mir'é e kuminsá fe tres aña kaba. Anto awo ki ya e tin e ta bayendo den direkshon di 28 aña, segun mi. Oh, 29. 29. Sí. Pero e ta mustra pero ya animá tin ku sigui animá bo pa bo keda ku bo pashon di baile i mi ta mira tambe ku bo tin e paso bo ta kada bia bo ta hasi audishon anto sigur sigur ta un un bon siñal ku bo ta bai stòp mi ta spera ku nos por bai haña mas imani na Boneiru. Sí. Sí, como mayor naturalmente mi ta orguyoso cu echt el a volg su curason anto cu mi a yud'é dun'é e espacio pa vanuit Boneiru ki sigui crece mas e cu e no a biba na Hulanda e periodo cu e ta na Boneiru anto cu a traha toch caminda pa entre otro yud'é pa sigui anto ya. Ku el a logra asina tantu. Anto mi ta kere ku sigur na Boneiru tin hopi mas Imani. Bo ta mira nan tur dia den dansschool. Hopi talento, ya. Anto ku apoyo di mayor nan por logra hopi. Pasobra tin hopi, hopi talento na Boneiru, sin haya. I nos mayornan sigur, sigur tin ku yuda nan. Si, sigur. I semper anima nan, no? Tur dia por ta tin bia mi ta bisa ami tin awe mi tin gana di bai les nan bo di bisa pero nos mayor a tin ku bisa kora si bo ke bira un profesional bo tin ku bai hasié so nos ta training tur dia training no no tur dia pero ora ku tin e training of e les nos mester asisti pa por bira un Un bon maestra di baile. Sí. Anto paso bailamentu ta ègt hopi, e no ta solamente siña pasonan, e ta siña disiplina, e ta siña motivashon. Anto. No give up, doorzetten, maske ku bo no sa algu, sigui train, sigui oefen, anto ta presente. Dus ora ku un mucha kaba serka nos, por ehèmpel, ku diesshete, diesocho aña, anto si e no ke studia baile, el a siña hopi di traha huntu, disiplina, motivá, di yega na tempu pasobra anto presentá, no tin bèrgwensa. Dus ta bin hopi kos mas aserka ku Alleen pasjes. Ku si solamente siña pasonan. Sí, sí. Ey, mucha hòmber tin hopi interes den nan? Pasobra ta tin Aktualmente nos tin Menos ku dies mucha hòmber na dansschool. Anto esaki ta tambe ta un di nos metanan pa e aña aki, pa nos haña mas mucha hòmber na na dansschool pasobra ya ta importante pa nan tambe haña un espasio pa nan por balia. Anto ku nan por ekspresá nan nan mes. Anto esei ta un di nos metanan pa e aña aki. Dus mucha hòmbernan boso ta wèlkòm serka nos. Ki number di telefòn nos por haña? Lo ta bon awor aki pa menshoná e number di telefon pasobra no ta tur hende sa di e kaminda boso ta situá awor aki. Nos por haña un number di telefon? Sí, nos number di telefon ta shete diesshete, diesinku, bintinuebe, pero riba tur e redanan soshal nos ta School of Performing Arts Boneiru. Nos por nan por haña informashon di nos, wak potret i videonan di nos. Nos tin tambe un website tambe ku ta School of Performing Arts Bonaire. Anto ku einan tambe nan por haña informashon kon pa inskribí, ki sort di baile nos tin i nan por inskribí tambe online. Awel, bon. Mi ta mi tin sigur ku mañan bo ta bo telefon ta hot hot. Bo tin un un telefonista tòg? Nos tin aktualmente nos tin vakansi pasobra nos ta ègt funshoná manera un skol. Ah, si? Nos tin tur e periodonan di vakansi ku skolnan normal tin, nos tambe tin. Tambe tin. Dus despues di vakansi Nos tin nos por nos por mail of app nan ku drenta of DM's nan ku drenta nos por Mi por haña email tòg? Anke ku nan pasobra tur hende bai online of bai riba website bisa e mi email ta be adres nan ta mail pa ora skol kuminsá ya bo tin Nos email adres ta spab. Punt management at outlook dot com. Management, ja. At outlook. Si. Ja. Oké. SPAB. Si, SPAB. Punt management at outlook punt com. Korekto. Ja. Mi ta spera ku nos oyentenan i esnan ku ta skuchando nos riba kalke e rednan visual pa anota e nòmber i tambe bai riba e website. E telefòn tambe shete unu shete unu sinku binti nuebe. Asina tin un persona ta asistí sigur sigur pa e inskripshon telefon. Yes, korekto. En nos ora ta kasi yega, nos tin un par di minuut mas. Kiko mas informashon Angèle tin pa nos oyentenan? Mi ta kere ku pa Ta importante pa nos den e sector cultural traha hunto. Nos ta trahando hunto cu cierto instancianan caba, por ehempel, den pasado nos a traha cu. Pa despues no sigui cu nan. Si, el a cuminsa bon, pero bo ta mira den transcurso di añanan cu e samenwerking a verwaterd. Anto esei ta yammer paso en principio nos tur a traha pa hobennan di Boneiru of pa Boneiru anto e sector cultural no ta asina grandi dus ta hopi importante pa uni Sigur sigur anto ma pero ta pa di traha kon la hunto. verwater e comunicacion por ta. Mi ta kere tin diferente aspecto unda nan por ta comunicacion unda nan por ta verwachtingnan. Ku tin òf no konosé otro den e sektor òf ya tin bia tambe ya. Lokalnan ka hunga ròl ta gewoon ya, kerensianan, dus mi por bisa pero kerensianan ku tin ku wòrdu òf spekulashonnan ku mester wòrdu. Òf mester tin klarashon kisas. Asina, dus mi ta kere ku esei hopi importante pasobra nos no tin ku bira e sektor ku a wòrdu lubidá, pasobra mi ta kere ku nos tin hopi pa duna i hopi pa yuda pa asina nos por engrandesé nos kultura. Sigur, sigur. Pa nos hóbennan tambe sa di unda nan ta bini, kiko ta e posibilidatnan, asina nan por sigui desaroyá nos talento, nan talentonan. Sigur, sigur. Nada mas. Esei ta tur. Esei ta tur. Imani, kiko bo ke ki bo ta sinti falta di dje ku bo ke mira un adelanto òf un animashon pa nos hóbennan? Kiko bo mester por tin un un bisa konseho pa nos muchanan? Ya, si bo tin un pasi, si bo tin un manera algu ku bo gusta hasi. Djis bai p'e esei so. Ya. Bai pa bo pasi. Mi ta desea bo tur klase éksito ora bo bai bèk pasobra bo a bin fakansi no? Si, mi a bin fakansi un ratu pa mi bai traha bèk. Traha bèk un bes riba dje. I no lubidá di manda informashon pa pa laga e skol manda bisa kon kon leu ta. Ja, Den bo sí, sí, sí. enseñansa. Pa manera update. Sí, En zo, sí, sí. sí, En sí. follow mi riba Instagram, TikTok. Hopi Einan bon. bo por wak mi videonan, si boso ke. Ata ya, esei. Awel, asina Ja. mi ta gradisí boso ku a bini. Ja. So masha dia mi ta mek pa pa paso mi ta ke tambe pa trese e e e arte di baile den nos programa. Anto asina ei awor aki Hopi hende a haña sa, muchanan por bin balia. Mi ta spera ku e próksimo den yüni mi tambe lo ta ei sintá pa mi mira e show. Emma lo wòrdu invitá sigur. Fecha woki, sí, sí, sí. Mi haña invitashon. Sí, sigur. Ora mi ta por, mi sa bini sí. Anto mi ta atmirá kon nos muchanan ta balia. Laga mi ta spera ku mas mucha hòmber, mi te invitá dos mucha hòmber. Pa pa inscribí. A wèl bon. Sí, sí. Hopi bon. Bon. I oyentenan, nos a kombersá awe tardi ku Angèle Cecilia di School of Performing Arts Bonaire i tambe Imani. Imani ku ta awor aki un bailarina profeshonal boneriano ku ta dulando lès aya na Hulanda. Tur klase di éksito i pronto nos ta tende mas di boso. Sí? Sí. Danki. Masha danki i laga nos bisa te otro siman ku Dios ke.